Jrai New Free, bơni abih bang met wa, hrơi anai ta ƀuh lĕ, pơ Thái anai krah mơ̆ pă hrơi, mă pă hrơi anai, dua tlâo pă hrơi anai lĕ, hmâo tơlơi rơŏt ayŏng adơi met wa ah. Anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ sa pơ Thái ôh, wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam dih ta ƀuh hiư̆m pă ia lip. Tơlơi sai huă ñăm ƀơ̆ng lŏm mơta, tơlơi kơƀah ană ƀôn sang Đêga ta yơh blung hlâo met wa. Mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng kơnuk kơna prai lŏn ala ta pô. Yua tơ anŭn mơ̆ kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê đeh. Pơhiăp kơ tơlơi hơdră, tơlơi krŭ, tơlơi Cộng hòa, ră anai hăng Cộng sản, hmâo tơlơi rŭng mơ̆. Rĭh tơ̆ng trong nội bộ Đảng Cộng hòa, hmâo tơlơi rŭng mơ̆, kơ Yuan hải ngoại. Anai kiăng đa pơtlon đi dơ̆ng hiư̆m pă, ñu iâu kah Đảng Việt Tân, hmâo tơlơi bruă rơwe. Hiư̆m pă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, tŭm rơnŭk tŭm gưl laih, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Či lĕ jai kơ tơlơi ană ƀôn sang thâo đĭ tiar. Yua anŭn tơlơi anai lu mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta ñu iâu kiăng tơña với đặt câu hỏi kơ tơlơi từng người một vì đấu tranh nhân quyền, đấu tranh vì tự do. Lu mơnuih chống cộng đến chống gạch, hmâo mơ̆ đa ih ƀuh. Yua kơ ta ruai từ chống cộng đến chống gạch. Pơkơdơ̆ng hăng Đảng Cộng sản Việt Nam truh tha drơi laih, tŏ tŏ kê tơ̆ng đôč ka ƀu thâo jing lĕ ƀu bruă Đêga. Ih ƀuh. Yua mơ̆ng pă kơbiă anŭn. Anŭn Jrai ta lĕ yŏng plah pơnah hlô tơi tah mrŏng. Tui kâo kiăng lĕ kơ ană ƀôn sang kơ ta ră anai. Yuan ƀu hmâo phara mơsĕ ta mơ̆, ta mơsĕ Yuan kar kaĭ. Yua kơ lĕ, nao pơ čar Mi, dŏ čar Prăng, dŏ pơ dih kơnơ̆ng djru pơmĭn mă bruă kơ sang anŏ đôč, ƀu thâo mă bruă kơ đĭ čar ôh. Tơdah mă bruă kơ đĭ čar huĭ kơ djai. Tơdah mă bruă kơ đĭ čar ƀu dưi glaĭ Việt Nam. Tơdah mă bruă kơ đĭ čar huĭ ƀu hmâo prăk. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai kâo brơi ih sem lăng ƀing tơpul Yuan kar kaĭ mơ̆, kơ Đảng Việt Tân anai. Ih ƀuh mơ̆, với kơ Đảng Cộng hòa, lĕ Đảng Dân chủ, mơsĕ mơ̆. Yua kơ Cộng sản ñu anăp nao đôč. Rĭm thŭn ta tơgŭ pơthâo kiăng, từ chống Cộng sản, chống Đảng Cộng sản Việt Nam. Từ chống cộng đến chống gạch ñu lĕ ih ƀuh. Ih ƀuh yang met wa ta plơi pla ta đa. Mơ̆ng sa đai mơ̆ng 20 dŭm thŭn. Truh pơ 70 thŭn, 80 thŭn ta. Bruă ka ƀu laih. Yua kơ lĕ. Kiăng tơlơi pơmĭn đôč kiăng ƀu ngă ôh jing. Anŭn ñu lĕ tơlơi đấu tranh lĕ. Hậu duệ về đấu tranh hă anai lĕ ta ƀuh lĕ phức tạp, tơlơi tlan mơ̆ Yuan lĕ phức tạp. Kơ tơlơi tâm lý con người. Anŭn tơlơi kâo ruai kâo pô, hăng ană ƀôn sang Đêga ta pô, anŭn kâo brơi ih sem hmư̆ kơ Đảng Việt Tân anai kơ tơlơi ñu ră tơlơi. Rup màn hình tơlơi anai brơi abih bang ană tring ƀôn sang ta thâo klă tơlơi chiến lược anai ñu krŭ. Dŭm pluh thŭn laih. Pơ Đảng Cộng hòa dŭm pluh thŭn laih. Yua Đảng Việt Tân tŭ ƀai ñu ngă bruă ñu. Yua kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ kơ Đảng Việt Tân kơ lĕ khủng bố ñu lĕ. Pơ tơdah hmâo khủng bố, nguyên nhân lý do. Ñu dŏ čar Mi yơh. Nước Mỹ là nước trong sạch, nước Mỹ là nước chống khủng bố. Samơ̆ ñu lĕ Việt Tân là khủng bố či ƀai bằng chứng. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ arăng ƀuh đối với Đảng Cộng sản Việt Nam bất cứ tơlơi pơhiăp pơpă. Arăng mất niềm tin với Đảng Cộng sản Việt Nam, kể cả người dân bản địa cũng vậy thôi. Anŭn tơpă ñu kâo pơhiăp rah tơlơi Yuan kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh kơ tơlơi anai lŏm ta tơlơi ta kiăng ră ruai. Tơlơi hơdip ta rơngiă ta ƀu kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rơngiă yăm sin ñu laih, ta ƀu ƀuh kơnang ta ñu ôh. Anŭn kơnang hă anai lĕ hiư̆m pă ană ayŏng adơi plơi pla, pă ta nao pă ta dŏ, ta năm wơ̆t ta pô lĕ. Ta lĕ jing mơnuih ană ƀôn sang tơjuă. Ta ră anai đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, đuaĭ čar Canada. Ta tui duah kơpul mă bruă, tui duah ƀing luật sư, tui duah ƀing mă bruă kơđi čar, kiăng tlaih, phat kơđi ta hăng Yuan. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ kơ čar arăng kiăng xe hơi, nhà lầu, kiăng tiền đô. Tơlơi anŭn ƀu pơtlaih kơ ta ôh. Met wa. Anăm mĭn lĕ ih mơ̆n sang prong dêh hiam prăk lu ih pơtlaih ih, ană čar ƀu dưi ôh. Ƀu hmâo kơ tơlơi anŭn ôh. Anŭn ta anăm lăng ôh chiến lược krŭ tơlơi Yuan ñu phara. Krŭ ta ñu phara. Yuan lĕ ñu hmâo akŏ ñu laih, kô ñu laih. Ñu kiăng plih khua. Pơ ta kiăng plih khua mơ̆. Ta hmâo plih khua. Khua mơtao ta hmâo laih. Lŏn ala ta hmâo laih. Ră anai ta kiăng pơkơdơ̆ng, ta kiăng tŭ kăl lŏ kiăng kri ta pô đôč. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn mơ̆ brơi ih sem lăng hmư̆ ƀing Yuan anai, tơlơi čun kơ Đảng Việt Tân, hăng tơlơi yit lĕ anai. Brơi ih thâo. Ta hiư̆m pă ñu lui. Những ý của mình á, thì với anh thì là một người có tầm vóc của Việt Tân thì có thể nào Ih ƀuh. Những cái tương tự như vậy để cho những anh em du học sinh qua bên đây họ mở mắt, họ thấy được rồi. Năm nay họ học rồi, họ mang những cái bằng bác sĩ, tiến sĩ hoặc là về Việt Nam, họ là những cái gọi là cái thuộc về chế độ, quyền chế độ, chế độ dối trá, và chính họ là những ngọn lửa của Việt Tân âm ỉ đã để sẵn mà họ rất là vui cho mình. Đó là ý kiến của mình. Cảm ơn. Cảm ơn rất nhiều. Xin ghi nhận ý kiến của anh, ý kiến rất là xác thực, rất là cảm ơn anh. Tôi xin ghi nhận. Cảm ơn nhiều lắm. Thì tôi phải công nhận là anh điều đó rất là hay, cái đường lối anh đưa ra đó. Bởi vì bản thân tôi đó cũng là nạn nhân của Cộng sản. Tôi ở với Cộng sản đã 15 năm, cho nên là tôi biết rất rõ những cái tàn ác, những cái thủ đoạn của họ như thế nào. Thành ra hiện nay nói như vậy thì tôi thấy rằng là cái đường lối của anh rất là hay. Nhưng mà những cái đường lối của anh đưa ra như vậy đó, thì nó, anh cũng đã nói rằng nó còn quá xa vời. Bây giờ tôi xin thu gọn lại trong một cái thực tế như này. Ở cái Toronto đây đó, Cộng sản nó không những là nó đàn áp mà nó tuyên truyền ở Việt Nam để nó cai trị. Và hiện tại bây giờ tôi thấy á, nó xúi giục cái giới trẻ. Mình mà đi lên trên YouTube mình coi đó, ăn chơi, đàn kiếm để làm gì? Để nó xúi giục cái giới trẻ lên để cho nó hoạt động. Nhưng mà không những là nó, theo tôi đó thì thật sự ra tôi cũng chỉ mới ra cộng đồng làm việc, ra cái hội người Việt, khoảng hơn 2 năm nay thôi. Nhưng mà tôi thấy rằng bây giờ đó, tôi đọc lại ở trong cái công ty tôi, thực ra nó hoạt động như là bên chứ không phải không nữa. Yua anŭn kơ abih bang bruă ta ƀuh tơlơi kơ mơthưr kơ khă đang Việt Tân hăng tơlơi ră ruai lĕ ih ƀuh laih. Thŭn tha sel luč yơh kơ mă bruă. Anai ƀing ñu anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mơ̆ng hlâo adih. Truh ră anai. Chống cộng đến chống gạch. Yua anŭn yơh, abih bang bruă ră anai kơnơ̆ng thŭn čơđai yơh, tui pơkơdơ̆ng pơala kơ bruă ta ñu. Laih dơ̆ng tui pơkiăng hĭ kơ bruă. Kơ kiăng hmâo tơlơi găl hăng tơlơi dih tui kơ đảng Cộng hòa anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi yơh dlê, yua hơget ñu kiăng ƀing čơđai, ƀing čơđeh kiăng tui mă bruă. Yua ƀing ñu mă rơ̆k bruă lĕ tơkiao thŭn laih. Pơ ƀing čơđai hơnai hiư̆m pă phương hướng mă bruă kiăng tlưh hĭ đảng Cộng sản Việt Nam. Đảng Cộng Tân lĕ yua hơget Cộng sản ñu hil biă mă kơ đảng Việt Tân anai. Cộng sản anai ñu hil kơ đảng Việt Tân, có sao nói vậy. Anŭn Yuan lĕ. Hiăp tơlơi pă jing ƀu kiăng ôh kơ tơlơi bắt bớ, lĕ đánh đập, tù đày, ñu tơlơi ană ƀôn sang. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi video hăng tơlơi ră ruai ñu tlaih čun tơlơi ñu ƀu ƀah. Kơ đảng Việt Tân anai. Chống cộng. Tự mình giết mình, tự mình chia rẽ. Thì bây giờ tôi cũng không biết, nếu theo như nhận xét của tôi, nếu ở Toronto này có khoảng vài trăm người đi tìm, thì tôi nghĩ là tôi nghĩ rằng anh là một cái người có tâm huyết, có đường lối, tôi công nhận cái điều đó. Nhưng mà tiếc thay có một điều đó, quân thì quá nhiều, nhưng mà lính thì không có. Nó hỗn loạn. Ở trong cái cộng đồng này đấy, tôi thấy rất buồn, cái chuyện chia rẽ đủ thứ. Thì bây giờ Việt Tân là một cái tổ chức lớn nhất. Làm sao để mà có vài chục con người để mà làm đoàn kết lại ở cái tôi thấy nó có một cái thủ đoạn nó tà mà mình là cái người nó dùng cái thủ đoạn để nó chia rẽ, nó chen vào tất cả các cộng đồng hiện tại như thế. Tôi rất là buồn cái chuyện đó. Bây giờ cái câu hỏi của tôi, Việt Tân cứ nói ở đây. Ok, bơni abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŭm ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yơh dlê anai. Brơi tŭm klôm ayŏng adơi met wa plơi pla ta thâo mơ̆ng tơlơi hơdip tơlơi bruă mă grăp hrơi mông met wa ah. Kơ tơlơi mơdah đĭ hăng tơlơi yơh dlê kiăng kơ phung čơđai thâo hluh kơ anai tui mă bruă ană ƀôn sang lĕ tŭ čang bruă hăng tơlơi rơngai met wa ah. Bơni abih bang met wa khŏm dŭm ƀôn sang khăp ing.